الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، хириял диналъул вацал, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Дун цеве вахъун вукӀинчӀоха, диналъул вацал, дун гӀан бищун гьитӀинал гурони нилъер росдал жанив цӀаларав чи гьечӀоха битӀараб бицаниха. Цинги Аллагьас гьанже нилъее бицараб босизеги, гьеб бичӀчӀинеги тӀоцебе диеги, хадуб нужее, диналъул вацал, киназего тавфикъ кьеги Аллагьас. Аллагьас жодое бичӀчӀен кьолездасан тӀаса рищарал гӀадамаз гьоркьосанги гьареги Аллагьас нилъ. Жакъа нилъеца цо гьитӀинаб кӀалъай гьабила, диналъул вацал. Гьав ГӀали-хӀажица бицараб жо интернеталъул хӀакъалъулъ, диналъул вацал, нилъер гьанир гӀолохъаби рихьулъул гӀемер, жодода интернет хӀалтӀизабизе лъалеб халкъ бихьулабалъ гӀемерха. Гьеб бакӀалъ интернеталда жаниб, диналъул вацал, нилъеда лъазе ккола, гӀемераб жо буго, Саудиялъул гӀалимзабаца букӀа, Сириялъул гӀалимзабаца рукӀа, цоги гӀалимзабаца бицунеб, цинги переводги гьабун бачӀараб гӀемер буго гьениб жаниб жо. Гьелъухъги гӀенеккун, гьеб къватӀиб бицине лъине бегьуларо нилъ цебе бата-батарабщинаб жо. Доба чанги букӀана, диналъул вацал, нилъее имам ШафигӀил мазгьабалда бугеб ругеб мехалъ нилъ Дагъистаналъул халкъ, нилъеда бичӀчӀунареб жо гӀемер букӀин рес бугоба. Ва цоги ункъо мазгьабги букӀуна. Гьеб щай бицунеб бугеб дица, щайгурелъул гьелъул рахъалъан гьикъун бачӀун букӀана цо дагьаб цебе. Цо къватӀибе вагӀзаги бачӀун, перевод гьабураб Саудиялъул гӀалимчиясул, гъос бицараб жо, тӀасан гӀемераб жо, цинги бичӀчӀинеги бичӀчӀинчӀого гъол чагӀазда, гӀадамазда гъода тӀасан букӀана гӀемераб жо. Ва гьединго, диналъул вацал, нилъер проблема ккола буго цогиги, перевод гьабураб Къуръан цӀализеги цӀалун, гъолдасан хӀукмаби рицине байбихьула буго гӀадамазе. Гьебги, диналъул вацал, кӀудияб ошибка буго. Хасго нилъехъ гӀемерисезухъ кодоб буго гьагъаб Кулиевасул тафсир, перевод гьабураб Къуръаналъул. Гьаб жо вообще къокъаб жо буго, диналъул вацал. ГӀурхъулъа ун къокъ гьабураб жо буго гьагъаб жо, Кулиевасул гьагъаб тафсир, гьагъалда жанисан нилъеего цӀалего, жив-жив чи жиндиего цӀале. Жинцаго гӀамал гьабизе. ЛъикӀал гӀамалал рукӀун аяталда жанир рачӀарал гъура бицун ава Аллагьас, Къуръаналда жанир рицун, гьадинаб гӀамалалъухъ гьадинаб кири бугин, гьадин хирияб жо бугин гьаб гӀамал. Гьеб дуца дуегоги бицине бегьила, гӀадамазеги бицине бегьила. Амма гьаб жо хӀарамаб бугин, гьаб жо хӀалалаб бугин абураб жо, диналъул вацал, гьеб тафсиралсан босулеб жо букӀунаро. Гьеб жо чанги чиясда мекъи бичӀчӀунаб буго гьеб аят хъвараб жо. Гьеб бихьарабги буго, диналъул вацал. Гьеб жоги цӀалун гӀадамаз цебе гьеб жо бицине рахъине бегьуларо. Гьединаб жо бицине кканани нилъеца, нилъее тӀахьал руго гъура. Каказул, кӀалалъул, хӀежалъул, хӀалал-хӀарамалъул рицарал тӀахьал руго хъварал отдельно. Гъолдаса босулеб жо букӀуна гӀелму, диналъул вацал. Гьеб кинабниги жо, ГӀали-хӀажица бицараб жо тӀад дополнение букӀана, нилъеца жакъа цо гьитӀинаб кӀалъай гьабила, диналъул вацал. Нилъее гьаб дуниялалда нилъ аварагас абураб, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀадамазда гьоркьоб бищун лъикӀав чилъун вукӀине кканани щиб жо бугеб? Инсан кинабниги гӀаламалда гьоркьов бищун лъикӀав чиясда гьоркьосан вукӀине кканани, щиб жо гьев чияс гьабизе кколеб? Щиб жал гьезда гьоркьосан гьезде гьоркьоре рачӀунел? Нилъеда лъала заманалда жаниб буго хириял къоял. Нилъер соналда жаниб нилъеда лъал хириял къоял руго. Ва гьединго гӀадамазда гьоркьор, инсанияталда гьоркьор Аллагьас бижун буго, рижун руго хириял цоясе цоял. Бищун хириял нилъеда лъала умматалъулго ва гьединго кинабниги халкъалъулго хириял авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вукӀана. Гьесдаса хирияв чи гьаб дуниял бижизегӀанги, дуниял бижун хадусаланги, дуниял бижаралса нахъе вукӀинчӀо. Аварагас абулеб, гӀалайгьиссалату вассалам, нужее бокьун батанани, ГӀаламазул бищун лъикӀавлъун мун вукӀине. Гьев ккола, диналъул вацал, цо аварагас абурав, гӀалайгьиссалату вассалам, гьединав гьев чи. Аварагас абулеб буго, аварагасухъ вачӀунев цо чи. Гьес гьикъулеб буго аварагасде, гӀалайгьиссалату вассаламасде: «Я Расулаллагь, айюннаси», бищун гӀадамазул лъикӀав чи щивин кколев абун. ГӀадамазда гьоркьов бищун лъикӀав чи гьев щив кколев абун. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гьев вугила ман тӀала гӀумругьу, жиндир гӀумруги халалъарав, гӀамалги берцинлъарав. Жиндир гӀумруги Аллагьас халат кьурав, гӀамалги жинца шаригӀаталда рекъон жиндир инаб бугев. Ва гьединго абуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, бищун кошав чиги кколила жиндир гӀумруги халатав, амма жиндир гӀамалги кошав. Гьениб къварагӀун нилъее, диналъул вацал, нилъ балагьизе. Нилъеда чанги чи вихьула, кӀудияв чи абулев, херлъидал инсан гьаб даражаялде, гьаб макъамалде щвараб мехалъ речӀун гьаманшогун чӀвазе кколин. Диналъул вацал, аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀумруги жиндир халалъарав, гӀамалги шаригӀаталда рекъон арав. Нилъеца цо хӀадис бицина, ТӀалхӀат абурав сахӀабияс бицунеб буго. Аварагасухъе цадахъ вачӀанила кӀиго сахӀабияв, бусурманлъанин цадахъ гъав кӀияв вачӀинеги вачӀун. Гьев кӀиясулго цояв вукӀанила цӀакъго кӀвар кьолев гӀибадаталъеги, цинги жигьадазеги, аварагас цадахъ къватӀив вахъун, гьединанги гьабун, жигьадалда рагъда хвезеги хванила цояв. Гьав ТӀалхӀатица абул бицунеб буго, жинда макьилъ вихьанила, как будто жив алжаналъул нуцӀикӀалтӀа чӀун жанив ине хӀадур хӀисабалда. Ва гьединго гьав кӀиявго чиги вачӀанила гъове. Гьав, нилъеда абизе кӀочана гъоб, кӀиабилев гьагъав тӀоцевесев хун хадусан цо сонасал холо гъов, цо сонги гьоркьоб ун. Цадахъ бусурманлъана, тӀоцевесев хвана, кутакалда кӀвар исламалъеги кьун, гьазда вихьулев вукӀана исламалъе кӀвар кьолевлъун сахӀабиязда, жигьадалда рагъда хвана. КӀиабилев гьасдаса хвачӀун вукӀар гьудул, гьав хун цо соналсан хвана. Цинги ТӀалхӀатида макьилъ вихьулев вуго алжаналъул нуцӀикӀалтӀа живги чӀун, гьав кӀиявгоги вачӀунев дове, алжан жан ине. ВачӀун дова жанисан цо чиясин абулеб буго, малаик вукӀинареха гъов, ахӀулев вуго жаниве тӀоцеве гьав ахиралда хварав. Гьав кӀиясул тӀоцеве хварав ахӀулев гьечӀо, ахиралда хварав ахӀулев тӀоцеве жанив. КӀиабизе вачӀинги вачӀун, цинги тӀоцеве жигьадалда хваравги ахӀулев вуго. ТӀалхӀатид абулеб мунахъ айн дужиги заман щун гьечӀин. ХӀадис кьучӀ хӀадис буго. Вахъараб мехалъ, ворчӀараб мехалъ, гьас асхӀабзабазда гьеб жо бицунагун, щайдайин гъодин кканадайинха, жигьадалда хварав гьав кӀиабил вачанила, цо сонасан хварав гъов тӀоцев вачанила алжаналде жанив. Аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, гьебги рагӀун, аварагас абу, гӀалайгьиссалату вассалам, нужеца щайил гьелда гӀажаиблъи гьабулеб? Гьенир гӀажаиблъи гьабизе гӀадинаб жо гьечӀила. Щай? Аварагас абу, гӀалайгьиссалату вассалам, гьаз гьикъараб мехалъ: «Я Расулаллагь, гьав щай? Гьав кӀиявго цадахъ бусурманлъизе бусурманлъана. Жигьадалда хварав чи щай кӀиабизе гурун алжан жанив инчӀев? Щай гъов цояв арав тӀоцеве алжаналде жаниве?» Аварагас абу, гӀалайгьиссалату вассалам, гьагъав кӀиабилев алжаналде, тӀоцеве алжаналде жаниве арав, тӀоцеве алжаналде жанив арав чи цо соналъ ракьалда тӀад хутӀичӀищ гӀумру гьабун? ХутӀана гури. Чан как гьев чияс байчӀеб? Чан сужда Аллагьас гьес гьабичӀеб? Рамазан моцӀалъул кӀалал гьес ккуни? Аварагас абу, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеле гьев чагӀи руго аварагас абурал, жиндир гӀумруги халалъарал, гьеб гӀумру Аллагьасул нухда жодоцаги кьурал. Нилъеца хӀисаб гьабе, диналъул вацал, фарилдаяб какда жаниб нилъеца цохӀо цо соналда жаниб нилъеца балеб фарилдаяб как, 1800 как балеб бугоха, масала босанани. 1800 как гьев чияс банани, Цо-цо какихъ анцӀ-анцӀ киригӀаги гьесиеги щанани рокъобан, гьеб киб бахине бугеб? ЖамагӀаталда бани лъелъал 27 кирид бахунлъи. Гьеб буго нилъее къваригӀараб, диналъул вацал, кӀудиязе. Ва гьединго аварагас абуна, гӀалайгьиссалату вассалам, нужер гӀадамазул бищун лъикӀав вугила цогиги жинца Къуръанги лъайзе гьабурав ва гьебги малъарав. Къуръан жинца лъайзе гьабурав чи. Къуръан цӀализе байбихьарав чи, гьеб лъайзе гьабизе байбихьарав чи. КӀудиявин абула гьечӀо, диналъул вацал, гьитӀинавин абула гьечӀо. Жинда бажарараб хӀалалда. КигӀан кӀудияв, кигӀан херав жив вугонаниги жинца Къуръан цӀализе байбихьарав чи. Алифалсан байбихьилацин. КӀудияб даража бугев чиясе, диналъул вацал, гьеб нухда Къуръан лъайзабулеб гӀелмуялъул нухда жив Аллагьас рухӀги босун хванани, кӀудияб даражалда хварав чи вугев чи. Гьеб гӀолохъанав чиясеги щиб жо камун бугеб, диналъул вацал? Нилъер хасго гӀолохъабазе щиб камун бугеб Къуръан лъайзабизе, Къуръан цӀализе лъайзабизе? Метер жив кӀудияв гӀараб мехалъ, херлъараб мехалъ, мун гӀадамасеги къварагӀинчӀев мехалъ, я чӀужуялъе къварагӀинчӀев мехалъ, нилъеда бихьулеб буго, я цогиязе къварагӀинчӀев мехалъ, мунго дудаго хутӀарав мехалъ, ракӀги гъоларогун, гьаниве сверула, дове сверула, гьабизе жо гьечӀого. Гьабизе жо букӀуна нилъер цинги, диналъул вацал, нилъеца Къуръан цӀализе лъайзабун бугонани, нилъер ракӀги гъезе бугеб жо, нилъее пайдаги букӀине бугеб жо Къуръан нилъеца гьабсагӀат жакъа къоялъ лъайзе гьабунани. Ва гьединго нилъее бищун тӀоцебе гьеб киб къварагӀун бугеб? Какда жаниб. Нилъеда лъала, диналъул вацал, ошибкаги кколарев чи вукӀунаро, гъалатӀги ккола, лъайчӀого ккола, лъайзабизе рес гьечӀогун вукӀун батила. Гьадин додин ккун батила, гъоб тӀасалъун тела, амма жакъа нилъеда бихьула бугелъул кинан ругел нилъеда цере лъайзабизе малъизе чагӀиги, аскӀове ине чиги. Метер Аллагьас гьикъараб мехалъ вахъунги чӀезавун нилъеде. Я, диналъул вацал, дуца алхӀам щай лъайзабичӀеб? Буги цогӀаги чиясул жинца алхӀам лъаларев Аллагьас цеве щвараб мехалъ жаваб кьезе чи, кӀолев чи. Нилъеда лъала магӀарул мацӀалда гьудуба хъварал жалалдаса цӀализеги цӀалун, алхӀам лъаларо чиясда. Гьеб балъ ошибкабиги рукӀунелъ гьесул. Лъала гуро нилъеда гьеб жо. Гьеб жо алхӀамал жан ошибка рукӀунев чиясул. Цо кӀиабилеб буго, диналъул вацал. Нилъер цоги кӀудияб ошибка буго. Жинда лъалила жиндир ошибкаби рукӀин. Гьеб щибин абураб, диналъул вацал? Лъайзеги лъалеб буго ошибкаби рукӀин, как кин рикӀкӀине бугев чиясул. Гьеб щиб какес бала бугеб цинги? Зарядка гьаби гурелъул как къварагӀун бугеб, диналъул вацал, нилъее. Ун аскӀовегун. Лъалев цӀаларав чиясде аскӀовегун, мун нечоларев, бокьарав мун нечоларев чиясде аскӀовегун, лъал нилъ нечола. Нечоларев чиясде аскӀовегун абе, диналъул вац, гӀенекке цо дир алхӀамалъухъ. Как хуларел ошибкаби жиндир ритӀизе гьаре. КъварагӀун гьечӀо нилъее ура кутакалда Къуръан цӀалулел халкъалъул гӀадин алхӀам цӀализе кколаро. Как хуларел ошибкаби ритӀизе гьаре жиндир. Гьеле нилъее къварагӀун жо, диналъул вацал. Нилъеда метер къиямасеб къо бищун тӀоцеб гьикъизе бугеб жо буго как. Гьалда нилъер гӀумру ана, нилъеда бихьулеб гӀемер бицунаги буго нилъеца гьелъулха. Амма цогӀаги чи, цо кӀиго анцӀго гурого, вихьулев гьечӀо я довехун, я гьанихун, как битӀизабизе ина. Гьеб жо нилъер мукъсанлъиги буго, диналъул вацал, тӀоцебе кӀиабилеб хӀалихьалъиги буго чиясул жо. Гьелъ, диналъул вацал, Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее гьеб какал тӀадчӀей гьабизеги. Бищун тӀоцебе хадуб нилъедасан инсанасе, гӀадамазе пайда бахунеб гӀамал гьабизеги нилъеца. Бищун лъикӀав чи аварагас рехсарав, гьезде гьоркьосан ккола гьевги, жинца инсанасе, гӀадамазе пайда бахунебщинаб жо гьабулев чи. ГӀадамал жиндасан балагьун чӀунги, лав чиясдасан жиндие пайда бахунин абун. Киналниги чиясда лъалев гьагъав чи вуго гӀадамаз пайда гьабулев чи абун. Гьединалда гьоркьосан Аллагьас нилъги гьареги, диналъул вацал. Кинавниги чи Аллагьас нилъее хӀакъаб жо хӀакъаблъун бихьизеги гьабеги, гьелда нахърилълъине тавфикъги кьеги, ва Аллагьас нилъеда батӀулаб жо батӀулаблъун бихьизе гьабеги ва гьелдаса рикӀкӀалъизе тавфикъ кьеги, диналъул вацал. Вассаламу гӀалайкум.